Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Inuit pingasut hashimik anngiortumik eqqussuisimanerannut suliaq angisooq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani maajip arfineq-aappaani 2017-imi inaarutaasumik aalajangiiffigineqarpoq. Eqqartuunneqartullu sivisuumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortinneqarput. Eqqartuunneqartut ilaat ataaseq hashimik 10 kilomik anginerusumik anngiortumik eqqussuinermut isumaginnittutut eqqartuunneqarluni ukiuni pingasuni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortinneqarpoq. 575.000 koruunillu tassannga arsaarinnissutigineqarlutik. Eqqartuunneqartut allat marluk hashimik 5 kilop missaanik anngiortumik eqqussueqataasimasutut eqqartuunneqarput. Poortukkanik hashimik imalimmik nassiussanik tigusisuugamik. Pineqartut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi decembarimi eqqartuunneqarput. Suliarli Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqippaat. Eqqartuussisuuneqarfimmi sukannernerusumik eqqartuunneqarlutik. Tamannalu hashilerinerup qanoq akuerineqanngitsigineranik takutitsimmat nuannaarutigalugu nunatsinni politiini unnerluussisussaanerup Sara Petersenip oqaatigaa. Namminiilivikkutta aatsaat tunngaviusumik inatsiseqalissanersugut isumaqatiginngissutaavoq. Danskit tunngaviusumik inatsisaata ataani atuutussamik tunngaviusumik inatsiseqassagutta tamanna isumassaqartinnagu. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumaliortoqatigiissitami siulittaasoq Vivian Motzfeldt naliliivoq. Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaata inatsit tunngaviusoq namminersulivikkutta atuutilersussaq suliakkiutitut kaammattuutigaa. Illuatungaani Naalakkersuisut isumaliortoqatigiissitamut marlunnut suliakkiipput. Siulleq tassaavoq nunatta naalagaaffeqatigiit ataani tunngaviusumik inatsisissaa. Aappaalu nunarput namminiilivippat inatsit tunngaviusussaq. Marloqiusumik suliaqarnissaq siulittaasunngorlaap Sermitsiami tallimanngormat saqqummersumi isornartorsiorpaa. Marloqiusanik sanasoqassappat naalagaaffillu annertoorujussuarmik ilanngutillugu suliaqarnermi taava ukiut taakku taaneqartut sivikippallaarujussuartutut isigaakka. Misilittakkamik takutippaat naalagaaffimmik attavigisamik akuutitsilluni tunngaviusumik inatsisiliorniarnerup aporfissarpassuit assigiinngitsut qaffakaatittarai taamaalilluni piffissami sivitsersaaterujussuanngortarluni. Tamatuma saniatigut danskit naalagaaffiata ataani atuutussamik tunngaviusumik inatsisissamut siunnersuutissap ukiunik marlunnik pingasunilluunniit suliarineqarnissaa ajornakusoorsinnaasoq Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Namminersulerusukkutta nammineerluta tunngaviusumik inatsiseqassuugut. Kisianni namminersulerusussimanngikkutta naalagaaffiup ataani naalagaaffimmut naleqqussakkamik inatsit naluara sumut iluaqutaasanersoq. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen pulaartigaarput. Aperineqaramilu Inatsisartut kaammattuutaat malinnagu sooq suliakkiisimanersoq ima akivoq. Inatsisartut aalajangiigamik pisinnaatitaapput Naalakkersuisunut isumaliortoqatigiissitami pilersitsinissaq. Tamatuma saniatigut suliassat qanoq allattorsimaffigisa ilusilersornissaa inatsiseqarnermut ataatsimiititaliaq aqqutigalugu ingerlatsisinnaanissamut pisinnaatitsissimmik tunniussaqarlutit. Taannalu naalakkersuinikkut sulinitsinni pingaartillugu suleriaaseq atorlugu ingerlatsisimavugut. Eqqumiiginartoqartippit Vivian Motzfeldtip taamatut oqariartuuteqarnera? Tupinnanngilaq oqariartuutigineqartoq pingaartumik namminiilivinnissaq sukataarillugu maannakkut ingerlaleruttornitta nalaani taamanna oqariartornissaq. Taamaakkaluartoq aamma una maannakkut Naalakkersuisuni aalajangiunneqartoq periarfissanik amerliliivoq, taamaasilluni periarfissat umigassat pilersinneqarlutik ataasiinnarmik periarfissaasumik taasissutissamik aallaaveqanngitsumik. Taannalu Naalakkersuisut aamma nalunaarusiami saqqummiussaanni allassimasuni ilaavoq. Suka K. Frederiksen, tassa Inatsisartut una aalajangigarivaat, Inatsisartullu uani amerlanerussuteqarput. Ilissi Naalakkersuisutut taanna malitsissaanngilissi Inatsisartut una peqqussutaa? Inatsisartut aalajangigaat maleqqissaarlugit ingerlatsivugut. Taamaakkami una aamma suleriaaseq ataqqilluni ingerlatseqarnera taanna ersarissarneqartariaqartoq. Aalajangiiffigisassatut siunnersuut taakkuusarput aalajangiiffigineqarnermut, aalajangiinermut tunngavigisartut. Aammalu taakkorpiaat malillugit maannakkut ingerlatsivugut. Suliniutit tamarmik, suleriarnerit tamarmik, inatsiseqarnermut ataatsimiititaliami Inatsisartut sinnerlugit sulisut peqatigalugit tusarniaavigisarlugit ingerlanneqarput. Taamaattumik tassunnaatigut isumaqarpunga aarlerinartumik inissisimasoqanngitsoq, kisiannili periarfissanik amerlisaanermi oqariartuuteqarneq taanna tigulluarneqarsinnaasoq, nalunaarusiallu maannakkut saqqummiunneqareersut iluaneereermata, taamaattumik taasissutissaajumaartussat periarfissaannik. Uani aamma pineqarpoq tassa marlunnik tassa sulisoqalerput. Ukiut marluk pingasut piffissaq aamma sivikigineqarpoq. Taanna paasisinnaaviuk? Taamaakkami Inatsisartut aalajangiigami aamma oqarput, aamma Naalakkersuisunut taanna periarfissaq saqqummiisarput ilalerneqarluartoq. Tassaavoq piffissaq sivitsorneqarsinnaavoq. Isumaliaqatigiissut maannakkut aatsaat pilersinneqalerpoq suliluunniit siullermeertumik ataatsimiinngillat. Taamaakkami naammattoorneqarsinnaasoq? Ataatsimiilaaqqaarlik suleriaasissaminnilu sanarfillutik. Taava suleriarnerminni takutikkumaarpaat piffissaq qanoq annertugisoq pisariaqartikkumaarnerlugu, taannami naalakkersuinikkut oqariartuutitsinnut periarfissaq ammatipparput. Taamaattumik sulilernissaanut qilanaarpugut, aamma innuttaasunik peqataatitsinermi oqariartuutit timitalersoriartornissaannut, taakku periarfissat marluussat iluineq qanoq oqariartorteqassanersoq qilanaartukuluuvugut malinnaaffigalugit aamma tusarnaassallugit. Qaqugu aallartissava? Tassa maannakkut aallartisarput isumaliaqatigiissutaq. Suli siullermeertumik ataatsimiinngilaq, inissami. Okay. Maannakkut suliniuteqarpoq assigiinngitsunili suliassarpassuaqarlutik naammassisassaminnik. Suka K. Frederiksen, qujanaq takkissinnaagavit. Qujanaq illillu. Inuussutissarsiorneq pillugu tallimassaanik ataatsimeersuarneq Future Greenland marlunngormat aallartinneqarpoq. Inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut siuariartorneruleqqullugit inuussutissarsiortut pitsaasunik sinaakkuserneqartariaqarnerat ulluni marlunni ataatsimeersuarnermi ukkatarineqarlutik. Tusind tak for invitationen til at komme til Nuuk. Pingaarnertut oqalugiartut ilagaat EU-kommissæri Margrethe Vestager. Danmarkimilu aviisip inuussutissarsiornermik sammisaqartup Børsenip aaqqissuisuunera Anders Krab Johansen. Taassuma inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut qanoq ilillutik siuariartorsinnaanerat oqalugiaatigaa. Sulisitsisut Future Greenlandimik 2009-miilli ukioq allortarlugu aaqqissuussaqarpoq. Det vigtigste, det er at gøre Ataatsimeersuarnermi inuussutissarsiornermut politikki pillugu oqallinnissaq pingaarnerpaavoq. Peqataasarpassuit saqqummiussisussat Kalaallit Nunaaneersut pissutsinullu ilisimasaqartut aamma avataaneersut saqqummiussaat aallaavigalugit unammillernarsinnaasut tamattaalluta eqqartussavagut, isiginneriaatsit nutaat allaanerusullu tunngavigalugit eqqartueqatigiissalluta. Future Greenlandimi oqalugiartut ilaat EU-kommissæri Margrethe Vestager saqqummiinerani malinnaalluartoqarpoq. Taassuma kaammattuutigaa inuussutissarsiornermik ineriartortitsiniaraanni pilersaarusiorneq pisariaqartoq, taannalu malillugu iliuuseqarnissaq. Det, min tale nemlig vil handle om, det er det partnerskab, der er mellem Grønland. Margrethe Vestagerip inuussutissarsiutinik ineriartortitsinissap qanoq iliornikkut anguneqarsinnaaneranik oqaaseqarmat tusarnaartut tiguartisimapput. Når man flyver herop, i hvert fald den retning, jeg kommer fra, Nunatsinnut aningaasaliisussarsiortarnerup unammillernartuunera politikkikkut aalajangernikkut aaqqinneqarsinnaasoq EU-kommissærip ersarissarpaa. Det, der er vigtigt, Pingaartuuvoq tassami sammivik suna aallarfiginiarnerlugu suullu pingaarnersiorneqartariaqarnerat ilisimasariaqarluni. Tassanngaanniit pisut aallaavigalugit iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aningaasaliisartummi Kalaallit Nunaat soqutigileraluttuinnarpaat tamannalu pitsaasuuvoq. Investere i Grønland, og det er en god ting. Ataatsimeersuarnermi saqqummiussisut tamarmik Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiuteqarnermik siuarsaarusullutik saqqummiussinerat Ilisimatusarfimmiit malinnaasumut isumalluartitsilerpoq. Aammalu Margrethe Vestagerip saqqummiussinerani maluginiagaqarpoq. Margrethe Vestager, hun bragte jo, Margrethe Vestagerip eqqaavaa EU-mit aningaasaliinissamut fondit taakkualu Kalaallit Nunaata suli atorluarnerusinnaagai. EU-miit aningaasarpassuit nunatsinnut ilinniartitaanermut tapiissutigineqartarput. Naallu nunarput EU-mut ilaasortaanngikkaluartoq nunatta EU-mik suleqateqarnera pingaaruteqartoq Margrethe Vestager isumaqarpoq. Vestagerimi isumaqarpoq nunarput EU-lu imminnut ilisarisimalereersimasut. Fordi når man kender hinanden, Ilisarisimasariikkaannilu tatigeqatigiinneq aallaavigalugu aningaasaliisinnaasunik nassaarnissaq ajornannginnerusarpoq. Taamaalilluni suliniutit Kalaallit Nunaanniittut ineriartortinneqarsinnaapput taakkulu aningaasaliisussanik pisariaqartitsipput. Inuit 387-init ikinnerunngitsut Future Greenlandimut peqataasallutik nalunaarsimapput. Ataatsimeersuarnerlu pingasunngormat naammassineqarpoq. Imerniartarfimmi happy hour-eqartarnera unitsinneqassasoq imigassallu pisiniarfinni neqeroorutaasarnerat aamma unitsinneqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Siunnersuulli innuttaasunit pisiniarfinniit politikkeriniillu sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Makku pisiniarfinni akikillisaasarneri imerniartarfinnilu happy hour-eqartitsisarnerit, tassa imigassanik akikilliliilluni tuniniaaneq Naalakkersuisuniit atorunnaarsinniarneqarnera tuniniaasumik namminersinnaajunnaarsitsiniarnertut nalilerneqarpoq. Jamen, først og fremmest synes jeg, det er et formynderisk indgreb i butikkers frie evne til at drive forretning. Siullermik isumaqarpunga pisiniarfiup niuernermi ingerlatsinerani nammineersinnaanerannut naalagaaniarnertut akuliunnerusoq. Aamma innuttaasut ilaat taama isumaqarput. Pisiassagut ullumikkut taama akisoreertigisut, ingammik aamma imigassat ilaat akisoreertigisut taakkua peerneqarnissaat tulluarsorinngilakka. Una nalilersinnaavara qulaaninngaanniit aalajangersaanertut uatsinnut ila inuiaqatigiinnut. Killilersuinersuaq naammaleraluarpoq aamma. Aamma killilersuisoqaleraangat ila aamma killormut tigusisoqartarami. Aasianni Sanningasoq tungujortuminngaanniit siunnersuut iluarisimaarpaat. Imigassanimmi akikilliliisoqartillugu meeqqanut aamma tuttartoq taakku isumaqarput. Immaqa uagut allamut atugassaraluatit meeqqat soorlu eqqarsaatigimut tamakkununnga atortaraat. Akikillisaanerit peqqutigalugu. Partiit killilersuisuunngitsumik isummertartut siunnersuummut isumaqataanngillat. Isumaqarpugut tunngaviusumik pisiniarfiit aammalu namminersortut nammineq aqussinnaagaat suut nittarsaatissanerlugit. Isumaqanngilagut uagut inatsisitigut naalakkersuissasugut qanuttut nittarsaasisoqariaaseqassanersoq. Pisiniartartut neqeroorutinik piserusunnerusartut niuertarfimmi aqutsisup oqaatigaa. Tamatumalu periarfissaajunnaarnissaa niuertutut ernumanartoqartippaa. Og det siger sig selv, at når Pisisartugut aallaavigalugit periarfissatta ilaat peerneqarpat soorunami qanoq iliornissamut kiffaanngissuseqarnerput annikillissaaq. Tamannalu isumaqatiginngeqaarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain pulaartigaarput. Siunnersuummut isumaqataanngitsut imaaginnavikkaluartut happy hour-eqassaarnissaq imigassallu utoqqatserpunga, neqeroorutigineqaqqusaajunnaarnissaat sooq isumassarsiatsialaanersoq aperineqarami ima akivoq. Tassa taanna imigassanut inatsisissami siunnersuummi ukiumi saqqummiunneqarsumi massakkut tusarniaanerput ingerlavoq, tusarniaanermilu qanoq isummersortut tusarniaakkagut soorunami pimoorussamik aamma akissutaat taakkua atuarumaarpagut. Kisianni aamma uani sakkussat ilaattut taanna tikkuarparput. Tassami neqeroortoqaraangat, neqeroorutittoqaraangat nalunngilarput taava iluatiginnilluta amerlanerusunik pisisarpugut. Taanna tupinnartuliaanngilaq aamma tamatta ila atortarparput. Taamaakkami imernikitsineruniarutta taavalu neqeroorutinik amerlanerusunik ila taanna killormuanut neqeroortarnerup kingunerippagu. Taanna periarfissanut ilaavoq. Uani ilanngutassiami niuertup kiffaanngissusiaanertut nalilerpa. Taamaanngila? Tassa niuertup tupinnanngilaq soorunami nammineq imigassamik tuniserusupput aningaasarsiornertik annertuserusukkamikku. Taanna kisianni tassa politikkikkut suliaqartut tassaasarput sinaakkusiisussat. Qanoruna ittunik ingerlatsiniartut ajornartorsiutigut qaangerniarlugit. Tassami imigassamiguna atuinerput ajornartorsiuteqarfiusoq annertoorujussuarnut. Taamaammat tassani inatsimmi anguniarparput imigassartornerup millissineqarnissaa. Aa, niuertuinnaanngilaq kisianni aamma qinersisartut, pisisartut aamma isornartorsiuipput, tassa killilersuineq naammalernerarpaat. Sooruna inuit taamatut qulaaninngaanniit aalajangiiffiginiarsarigisi? Tassa soorlu oqarnittut inatsisiliortut tassaasarput inuiaqatigiinni ila pingaartitanik ingerlatsiniarnermi sinaakkusiisartut. Taavalu aamma sinaakkusiinermi sunaluunniit, tassami sunaluunniit sinaakkutip iluani aalajangerneqarsinnaavoq siunertamut sumut aalajangersimanera eqqarsaatigalugu. Qulaatiinnarlugit aalajangiiniarsarivisi? Uani salliutipparput, imigassamik inatsisiliornissamik salliutipparput, pinaveersaartitsineq, imernikinnerulernerup kinguneranik aamma ullumikkut ajornartorsiutit annertuut qaangersinnaagatsigit, kiffaanngissusermik oqalunniarutta, meeqqat aamma kiffaanngissuseqarput imigassartorfiunngitsumik angerlarsimaffeqarnissamik. Uanimi neqerooruteqaqqusiunnaarnissami siunnersuummi soorlu imertarnitta annikillisinnissaanut sooruna tamanna qulakkeerinninnerusoq? Tassa nunani allani aamma taanna ingerlanneqartoq. Taava misissuinikkut, aamma soorunami ilisimatusarnikkullu misissuinikkut, tamakkua paasineqarnikuugamik. WHO innersuussutai uagut malikkusuppagut. Soorlu Savalimmiuneeqqammerpunga, tassani aamma neqeroortitsineq inerteqqutaavoq, pisiniarfimmi aalajangersimaqqissaartumik aatsaat pisiarineqarsinnaavoq. Aamma taamaapput Sverigemi, Norgemi, Islandimi, Canadami, ila nunat siuarsimasut tamarmik aamma sinaakkuteqarput nalunnginnamikku taassuma sinaakkutip iluani pinaveersaartitsineq ingerlanneqarsinnaasoq. Aa, Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqaravit. Uattaaq qujanaq. Aatsitassarsiornerup iluani suliffeqarfiit sullivinnik nakkutilliisoqarfimmit nakkutilliartortoqartillugu danskit naalagaaffiannut siunissami akiliuteqartalissapput. Nakkutilliartornerimmi danskit naalagaaffiannut akisuupilussuanngorsinnaaneri akiliuteqartalernissamut pissutaavoq. Inatsisartut ukiaq tapersiinerisa kingorna Folketingimi partiit nunatsinni sullivinni avatangiisit pillugit inatsisip Danmarkimit suli akisussaaffigineqartup allanngortinneqarnissaanik aalajangerput. Aatsitassarsiutileqatigiiffiit qanoq akiliuteqartigisassanersut suli nalunarpoq. Nakkutilliartornerit ataasiakkaat qanoq aningaasartuuteqarfiutigisarnersut apeqqutaassasoq danskit inatsisinik atuutitsinermut ministereqarfiat KNR-imut ilisimatitsivoq. Allannguutit ukioq manna juulip aallaqqaataaniit atuutilissapput. Aallakaatitsinerput aallarnerlugu Simon Lyngep Arfininngormat katersuiniarnersuarmi unnuk ingerlanerani Simon Lynge tusarfigerput. Aningaasat 1.672.616 koruunit isertinneqarput. Tassa inoorusukkama suli imminut asagama. Katersuiniarnermi nappaammik kræftimik eqqugaasut aqqusaakkatik pillugit oqaluttuarput nipilersortoqartarlunilu. I have traveled to the future. Suliffeqarfiit assigiinngitsut innuttaasullu amerlaqisut aningaasanik tunissuteqarmata aningaasat 1,6 millionit koruunit sinnerlugit katersorneqarput. 50.000 kroner. Aningaasat isertinneqartut Nuummi katsorsariartut isersimaartarfissaannik pilersitsinissamut atorneqassasut Neriuffiup siulittaasua Sara J. Brandtip oqaatigaa. Taanna taakku kisitsisit taaneqarput. Inatsisartut suliffimmi avatangiisinut akisussaaffik Danmarkimit akisussaaffigineqartoq nunatsinniit akisussaaffigineqalernissaanut isummernissartik kinguartippaat. Inatsisartut allattoqarfiat taama paasissutissiivoq. Siunnersuut pilersaarut malillugu upernaami ataatsimiinnermi maajip ulluisa 18-ianni oqallisigineqartussaagaluarpoq. Aamma siunnersuut suliffimmi avatangiisinut akisussaaffiup akisussaaffigineqalerneratigut atuutilersussaq inatsit nutaaq maajip 29-ianni inaarutaasumik taasissutigineqartussaagaluarpoq. Akisussaaffik nunatsinnut nuunneqarpat ukiumut 10 million koruuninik aningaasartuutitaqartussaavoq. Inatsisartuni kinguartitsinerminni nalunaarusiaq Inatsisartut Aqqaluaq B. Egedemut 2015-imi suliakkiussaata utaqqineqarnera tunngavilersuutigaat. Taannalu akisussaaffiit nunatsinnut nuunneqartussat qanoq tulleriiaarneqarsinnaaneranut takutitsisussaavoq. Taannalu tassa utaqqivarput nalunaarusiaq neriuppugut tassa una upernakkut ataatsimiinnerput una naammassivallaannginneranit saqqummersinneqassasoq. Taava taanna saqqummereerpat taanna qimerlooriarutsigu taava taamaalilluta isummerfigisinnaanngussagatsigu taanna taakku oqaluuserisassat. Inuussutissarsiornermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen kinguartitsineq pillugu aperiniarlugu maani aallakaatitsivimmi pulaartoreerusukkaluarparput. Kinguartitsinermulli peqqutaasut suli annertunerusumik paasisaqarfiginnginnamigit oqaaseqarnissi kissaatiginngikkallarpaa. Nunatsinnik assammik arsarluni pissartanngorniunnerit ulluni arfinilinni unammisaqattaarnerit ingerlanneqareersullu pissartanngorniunneq sapaatiummat naggaserlugu imatut inissisimalerput. Arnani pissartanngorput Nuummeersut GSS, sølvinnapput Team Nuuk, Sisimiuneersullu SAK bronzennallutik. Angutini pissartanngorlutik gultinnapput GSS, Aasianneersoq Norsaq HC sølvinnallutik. Kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaneersut bronzinnallutik. Trinngorput. Pissartanngorniunnermi arnani angutinilu GSS ajugaalluarput. Pissartanngorneralli siullermiinngilaq. Tassami GSS-ip arnartai angutitaalu 2010-miilli arfineq-pingajussaanik ataanartumik nunatsinni pissartanngorput. Aallaqqaammut soorunami pissangavagut. Pissartanngoqqeqqammerput, pitsanngoriartuinnarusuppullu. Ukiut tamaasa pitsanngortinniartuaannarparput qanorluunniit angusaqartigisimagaluaragatta. Angusaqarusussuseq inummiittoq ataatsimi, taanna aamma pingaaruteqartutut isigivara. Uani tassa. Angusaqarusussutsip aqqani GSS arnani angutinilu arfineq-pingajussaanik ippassaq pissartanngorput. Angusarissaarluartarnerannut peqqutaaqataalluinnartartut aamma tassaapput arsaaffiup avataani suliniaqataasut. GSS siulersuisoqarnikkut ingerlalluarpoq, sunngiffimminnilu ukiorpassuarni suleqataallutik. Aammali meeqqanik inuusuttunillu sungiusaasarnerup siuarsarneratigut arsartartut nikittarnerat eqqumaffigineqartartoq Miki A. Heilmannip oqaatigaa. Namminerlumi 1990-ikkulli qiteqqunneranni assammik arsartalerpoq, arsaqatigisartakkanilu arlallit suli arsaqatigisarlugit. Taamanimik aallartippoq siuariartorusaarnerput. Taava inersimasunngoriartornitsinni aamma pitsanngoraluttuinnarluta. Taava inersimasunut ilaasaleratta tassa ajugaasaqattaartalernikuuvugut. GSS-ermiut aalajaallutik tunniusimanermikkut ajugaasarput, aammali holditut arsarneq pingaartinneqarpoq. Soorunami inuit ataasiakkaat siuariartortinnissai pingaaruteqarpoq, kisianni una puiunngisaannassavarput arsartut ataaseq holdimi anginerulersinnaanngimmat. Ataatsimoorluta ajugaasaratta aammalu ataatsimoorluta ajorsartarput. Timasut inuusukaaginnarsuugaluarlutik. Ukioq kaajallallugu tunniusimalluni sungiusarnerit, nukkassarnerit GSS-ip pingaartitaasa ilagaat. Unammisaammi aamma allanngorartarput. Ukioq kingulleq naligiingaatsiarfigaat holdit arlallit. Ukiumi ukiumi assigineq ajorpugut. Ilaannikkut apeqqutaasarami qanoq sungiusartigisimanersut unammisartakkagut. Namminnerli sungiusarluariarunik aappaagu pissartanngoqqeriaannaanerlutik. Paasinarsiumaarpoq sungiusarnera aamma takutikkumaarpaa taavalu. Tassa nalunaartoqartuaannarpoq susoqassanersoq. Aappaagu pissartanngoqqissavisi? Aap. Anguniassavarput. Una kaffisugara araapakaffiuvoq. Immaqa aamma illit maanna kaffisukkat araapakaffiusimassaaq. Nunarsuarmili taanna kisiartaalluni kaffiunngitsoq tamatta nalugunanngilarput. Amerlanerpaalli nalugunarpaat nunatsinni kalaallimik kaffinut tunngasunik ilinniarsimasoqartoq. Suleqaterput kaffimik mamarisaqarluartup kaffinut tunngasumik ilisimasalik pulaarpaa. Hallo, Araapakaffi immaqa 1980-ikkunni meeraasut amerlanerpaat eqqarsartarsimassapput silarsuarmi taakku kisimi kaffiusut. Tassa araapakaffi soorunami Rasmus Lyberthimut takusarnikuuara reklamit erinarsortut. Taava soorlu kalaallit kaffiattut isigineqarpoq. Tassa peroriartorsutigaara. Ullumikkullu 2017-imi araapakaffit kisimik nunatsinni toqqagassaajunnaarnikuupput. Araapakaffi. Kalaallit Nunaata kaffia. Immaqa inuusuttuaragallaramili ullutsinni isigissagaanni ineriartornera malunnarpoq ingammik Nuummi. Angutimmariullu suliffeqarfiutaa iserlugu kaffisunnialaarpoq. Kaffiliuinnarnerli ajorpoq. Kaffiliutimmi assigiinngitsorpassuit katitissallugit iluarsaatissallugillu immikkut ilinniarnikuuai. Kaffilu pillugu Afrikamut, Canadamut, Italiamut, Schweizimut, Hamburgimut angalasimavoq. Kaffit assigiinngitsorpassuit misilissimasani nunatta innuttaasuinut misilitsikkusussimavai. Angalasarnikkut eqqarsartalernikuugama kaffit allarpassuit misilittarlugit taavalu angerlarama araapakaffi misilittarlugu soorlu arlaannik amigaateqartutut misigisarlugu. Misilitakkat kaffit pikkunartut maanga apuukkusuttarnikuuakka. Taamaattumillu kaffimut tunngasunik suliffeqarfimmik pilersitsivoq. Suliffeqarfimmillu ingerlatsiniarneq unammillerarnartutut misigisaqaa. Kaffimik pillugit ilisimalersimasani ussersimasanilu inunnut ingerlateqqinnissai unammillernarsimavoq. Neriuppunga iluatsissinnaassallugu manna ineriartortitaa aamma upperigakku nunatsinni araapaannaasariaqanngitsoq imertagaq aamma allarpassuaqarama kaffinik pissanganartunik nuannersunik. Taava ukiut qaninnerit takutikkumaarpara qanoq ingerlajumaarnersoq. Angutimmarik Møller Carl siunissami nammineq kaffinik sikatsitsisalernissaminut pilersaaruteqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk.